Үтүө күнүнэн! Дьэ, бүгүн эһиэхэ бу специально видео уһулан эрэбин макияж туһунан. Наһаа элбэх киһи статуспун көрөллөр, эрдэ инстаграммын үлэлиир даҕаны видеобун көрөллөр, онно ютуб каналлаахпын, онно эмиэ каналбын көрөннөр эмиэ бу макияжка наһаа үчүгэй үөрэтэҕин, биһитини үөрэтэн дуо, тугунан туттаҕына эйигин диэн ыйыталлар сөп элбэх киһи. Онон бүгүн тугунан туттарбын уонна макияж оҥорон эһиэхэ көрдөрүөм аҕыйах мүнүүтэ иһигэр. Мин туттар декоративнай продукцияларым барыта Oriflame шведскай качество, оннуттан миэнэ барыта Oriflame буоларын оттон элбэх киһи билэрэ буолуо. Атын тугунан туттубаппын декоративкаларынан, а так оттон декоративка херай баар буоллаҕа дии. Онуттан билигин Декоративнай косметикаҕа оттон тенденция баран эрэр буоллаҕа дии, сайдан иһэр технология онон саҥа көрүҥ декоративнай косметикалар бааллар. Мастер-класстары ыытааччыбын, онно элбэх киһи көрөн бараннар макияжка наһаа да элбэҕи киһи туттар эбит, ону биһи наһаа да элбэҕи билбэт эбиппит дииллэр сөп. Онуттан оннук, оттон үйэ сайдан истэҕин аайы күн түүн Хайдыы баран истэҕин аайы уларыйыы кэлэн иһэр буоллаҕа дии. Онон дьэ бастатан туран бу макияж оҥостуох иннинэ обязательно тириибитин сууйабыт, тарыйбыт, ыраастыыбыт. Потом мицеллярная вода, молочко, гель для умывания, любой кимиэхэ туох баарынан суунабыт. Уонна обязательно любой дневной креминэн соттобут. Сөп. Кожабытын бэлэмниибит тириибитин макияж иннинэ. Онтон дьэ аҕыйах мүнүүтэ кыратык кэтэһэ түһэн бараммыт, бу бастакытынан мин база под макияж туттабын. База под макияж диэн туохха нааданый? Бу буоллаҕына бастатан туран макияжтаныан иннинэ сирэйим буоллаҕына туох диэххэ сөбүй? Грунтовка диэбит курдук сөп. Сорохтор праймер, сорохтор база под макияж, сорохтор былаана итинник туохта араас инник туохтары тутталлар сөп. Косметикалыын, макияжтанан иннинэ тугу бэлэмниир? Тириини бэлэмниир средстволары туһаналлар. Холобура, бу маннык бааллар, бу праймер дэнэр. Бу былаана База под макияж дэнэр антивозрастной, холобура маннык араастаан арахсар, бу бэйэтэ хайлайтердаах убаҕас консистенциялаах, бу уола кремообразнай, бу маны эмиэ арахсар араастаан туох проблемнай кожаҕа, били кыһыл кытархай кожаҕа тириини матовай оҥорор жирнай кожаҕа диэн эмиэ арахсаллар. Холобур, билигин бу антивозрастной Giordani Gold серия бу Орифлеймҥа Giordani Gold диэн сериялаах премиум класс, ол аата арыый сыаналаах декоративкаҕа киирсэр сөп. Онно бу маннык хайым база под макияж состуом. Бу кини былаана убаҕас паай консистенциялаах маннык куттум дии убаҕаһы уонна обязательно маннык спонжига инчэтэбин. Инчэтэн бараммын кинини маннык оттон ууран биһэбин. Ону кини чараас па консистенциялаах, ону бу кини буолла көрүҥ эрэ, хайда эрэ бу маннык күн уотугар өйдөөн көрдөххүтүнэ перламутрдаах дии, ити буолла кини хайлайтера. Хайлайтер диэн бу кожаҕа сияние биэрэр, естественный свет сияние биэрэр. Онно моонньуутун эмиэ умнубаппыт. Бу база под макияж соттумуохха иһин дуо диэн ыйытааччылар. Онон эһиги макияжкыт кыраһыабай көстүүлээх уонна барсыытык эттэххэ стойка сылдьан уонна ровнайдык олоруон баҕарар буоллаххытына база под макияж обязательнай. Сөп. Онтон бу кэнниттэн кэлэр тональнай средство. Тональнай средство былаана киһи-киһи тириитин эмиэ уратытыттан тутулуктаах. Холобура, ким эрэ жирнай кожалаах, ким эрэ сухой кожалаах, ким эрэ нормальнай кожалаах. Онно эһиэхэ ханнык тональнай бастарый уонна киһи өҥө араас, ким эрэ сырдык өҥнөөх, ким эрэ орто өҥнөөх, ким эрэ хараҥа өҥнөөх диэбит курдук да. Онно сөп түбэһиннэрэҥҥин тональнайдаргытын ылыаххытын сөп. Онно былаана холобур ити жирнай уонна сухой кожалаахтарга туох уратылаах буоларый диэн эттэхпинэ, жирнай кожалаах дьоҥҥо буллаҕына матирующай матирующая тональная основа диэн барсар сөп. Ол аата кини туох били жирный блеск таһаарбат. Онтон били увлажняющая тональная основа диэннэр бааллар, олор былаана ити сухой кожалаах дьоҥҥо үчүгэйдэр. Холобура, жирнай кожалаах киһи ол увлажняющайынан туһаннаҕына кини били киниэхэ короче боростуойдук эттэххэ арыы сыа сыбаммыт курдук буолан хаалар ээ. Ол иһин былаана кини матирующая диэн тутта сатыахтаах. Ол да сухой кожа оҥоро сатар ээ. Аһаа, кини былаана консистенцията оттон арааһынай буолар, онтон тутулуктаах. Онтон холор мин данное время бу Giordani Gold тональное средствотын туһунан кини для любого типа кожи диэн бассар. Бу эмиэ былаана ити премиум класс эмиэ сыаналаах тональнайдарга киирсэр. То бу мин тональным уже бүтэн эрэр. Бу тональнай туох уратылааҕый диэтэхэ кини бу тириигэ билигин хайыаҕым Тириибэр хотуо, ону хотуннахпына көрөөрүн кини тональнай средство баара суоҕа биллибэт. Только наһаа үчүгэй эффект берэр сөп. Кини маннык бу былаана свет естественный диэн маннык өҥнөөх. Көрдөххө бу манна тэҥнээн көрдөххө сырдык да бу мин тириибэр бассар дии көрүҥ. Аһа. А так былаана холобура эһиги тональнай средствоҕыт хараҥа буолан хаалар. Холобура алхас эһиги хакастаан дуоталаһан да ылаҕыт уонна тональнайгыт хараҥа буолан хааллаҕына корректор для тональной основы диэн баар буолар һэ. Билигин көрдөрүөҕүм. Ханна баран хаалбытай? Кини убаҕас буолар һэ. Маҥан дьүһүннээх билигин бүттэхпинэ көрдөрүөҕүм. Убаҕас дьүһүннээх буолар, ону кини былаана любой тональное средство эйиэхэ хараҥа өҥнөөх түбэһэн хааллаҕына, онно корректор ылаҕыт. Ол былаана кини убаҕас буолар, онно бу тональное средствоҕытар капляны кутаҥҥыт маннык хотоҥҥут төһө баҕар сырдатан иһэҕит. Бу былаана тональнай хотторго ортоттон саҕалаан бу кытыы барабыт уонна обязательно спонжикка дэһиэнэ инчэҕэй буолуон наада. Оччоҕуна кини тональнай средство естественно ыларар уонна халыҥнык хайаабат, түспэт. Холобура мин бу аҥарым бу тональнайданна көрдүгүт ханан даҕаны вроде бы тональнай средство Хастыбыта биллибэт, но инник биллибэккэ хастан хаалар. Аны былаана бу туох обычно киһи тириитигэр пигменнэрдээх буолар дии. Бу пигмент былаана эмиэ иһи туоххуттан тулуктаах тириигититтэн киниэхэ ханнык уходовайы туттаргытыттан эмиэ наһаа тутулуктаах төһө ууну иһэргититтэн, хайдах аһыыргытыттан барытыттан тутулуктаах буолар пигмент. Ону да пигмеҥҥэ билигин корректордар диэн бааллар, ону билигин көрдөрүөҕүм хайдах туһанары. Манна кинини бу курдук кыратык охсоммут маннык. Уонна моонньубутун Бу до и после тоже мааҕын тональныйданан иликпинэ көрбүккүт хайдаҕын Онно Тональнайданнаххына устунан эрэйин тириитин дьүһүнэ хадара маннык ровнай буолар уонна боростуойдук эттэххэ уже ухоженнай көстүүлээх буолаҕын сөп. Ол иһин тональнай средство уонна кини билиҥҥи тональнай средство хайаан да таһыгар СПФ-таах буолар. В основном СПФ 15, игин буолааччы СПФ 30 буолар. Ол аата били күн уотуттан харыстыыр свойстволаах, онон тональнай диэн мэнээ декоративка эрэ буолбакка, өссө кинээн тириигин күн уотуттан харыстыыр свойстволаах. Дьэ онтон киирэбит хааска. Хааспыт былаана бу основной чааһа бу сылдьар ортотугар дылы, онтон бу кэлэр бу хвост дэнэр да. Аны бу манан кэлэн бу бүтэр. Дии угал. Туох оттон билигин туох хааһы араастаан оҥостоллор. Бу миэхэ в частности кушон карандаш диэн баар биир өттө былаана маннык. Карандаш. Бу наһаа үчүгэй эмиэ Giordani Gold серияттан. Аһа, эмиэ сыаналаах декоративкаҕа киирсэр. Мин бастаан былааны хайыыбын. Аа, хааспын основной форматын тардабын. Холор бу основной форматын таттым. Сөп. Онтон дьэ туохха киирэбин? Хотугар киирэрбэр бу кушон былаана. Кушон диэн бу тугар поролоннаах, бу мягкай губка курдуктаах төбөтүгэр. Ону маннык таарыйдахына кини бэйэтэ тиийэн кэлэр. Сөп, онтон биир өттүбүтүн хатабыт. А так билигин былаана хааска арааһынай средство барыта баар, тень для бровей диэн баар, карандаш для бровей диэн баар. Ким ханныгы сөбүлээн туһанарынан основной контурун таттым, онтон дьэ кушоннун. Маны хайдах баттыыргыттан күүскэ баттаатаххына хойуу буолар, аргыай да баттаатаххына аһардык буолар. Буолар. Аҕыйах мүнүүтэ хааспыт бэлэм буолла. Так. Онтон киирэбит харахпытыгар. Харахха былаана тиэниммитигэр киирэбит. Маннык праймер для э туох диэн для век диэн баар һэ. Оото тугуй? Бу эмиэ дьон үксүлэрэ билбэттэр эбит. Маны кып-кыра каапельны түһэрэбин бу. Бу праймер былаана кини тана э тугун тиэнин бу хараххар төһө стойка сылдьарын кини эмиэ бу халтаһаҕын бэлэмниир. Кини тиэни оттон Халтаһаҕар билиэтиэн сыбырбылаан тукан стойка сылдьарыгар көмө буолар һэ. Обычно бу праймер для губ баар, праймер для для век баар, праймер для кожи баар, барыта инник арахсар. Бу холобур бу биир штука төһө баҕар өр барар. Мин бу бииргэ ылбытым, холобур миэхэ билигин баччааҥҥа туһалыыр. Һэ. Бу маннык хоттобут. Бу кини булаана тиэйиммитин стойка дьээдьэргэ туһалыыр. Обычно тиэйэн түһэн хаалар, баран хаалар дьэ. Дьэ, тиэйиҥҥэ тугу хоттобутуй? Тиэйэн хотторгуттан билигин киистэр ааһа баар. Хайда баҕар хоттуохха сөп, тарбаххытынан да хоттуоххутун сөп. Мин холобур тарбахпынан да хоттуохпун сөп, киистэнэн да хоттуохпун сөп. Мин маннык карандаш диэн туттабын сөп. Бу улахан үчүгэй диэн тугуй? Кини туох кремообразнай, ол иһин былаана мин харахпар охсуһан туһалаах уонна бассар дии саныыбын. Потому что мин хараҕым кытыыта наһаа сухой. Ону ити сухой тииннэ отуннахпына өссө куурар хатар. Ол иһин миэхэ бу тиин карандаш холобур удобнай баай. Онтон иһи бэйэҕит эмиэ туоххутуттан көрүөххүтүн сөп. Хараххыт тириитин структуратыттан Ол бу курдук хаттан кэбиһэбин сөп. Уонна даже маннык тарбахпынан маннык да гыннахпына кини бэйэтин растушевкаланар. Дьэ боростуой. Көрдүгүт бу уже тарҕатан кэбистим. Даже сууралаабаппын даҕаны маннык просто маннык тарбаҕым төбөтүнэн охсон биэрэбин. Холор миэнэ бу билигин дневной макияж. Көрдүгүт? Бүттэ. Тиэним тарханна. Манна былаана холор бу хотон биэриэхпин сөп. Көрөммүн. Аны билигин былаана тугунан хайаан биэрэбин. Обычно бу хараххыт чуолкай уонна киэҥ оҕус буолуон баҕарар буоллаххына бу икки кытыыгыт, бу кытыылар бааллар дии кытыы өттө, ити өттө хараҥа буолуон сөп. Ону өссө билигин эбии хараҥардан биэриэхпин сөп. Уонна маны эмиэ Просто тарбахытынан даҕаны тииҥҥитин оттуохтун сөп. Бу. Так, маны атаан биэриэхпин. А так мин растушевкаларбар маннык киистэни туһанабын. Растушевка киистэтэ диэн баар буолар. Ону маннык тарҕатан биэрэбин. Кэнниттэн иһирдьэ. Онно кыратык аһары барбыт буоллаҕына биэрэбит. Онтон подводкаҕа киирэбит маркерга. Оттон маркер билигин подводка арааһынайа баар. Маннык подводкалар бааллар, маннык бу барыта Мерфлейм диэннэрэ The One, например, хатаан стрелка оҥорбут дьоҥҥо бу маннык суон маркер наһаа үчүгэй элбэх киһи сөбүлээн туттар. Мин бэйэм маннык инигэһэ эмиэ туттубут, билигин оннук карандаштар бааллар, подводка карандаштар бу холобур. Маннык эмиэ туһаныахха сөп. Уонна маннык убаҕас консистенциялаах подводкалар эмиэ баар буолаллар. Бу маннык холобура подводкалар да ким эрэ манныгы сөбүлээн туттара буолуо. Бэйэҕит көрөҥҥүт туттаҕыт буоллаа дии. Мин билигин манан холобура стрелка оҥостобун бэйэбэр. Онтон киирэбит бу харахпыт аллараа өттүгэр киирэбит дии. Аллараа өттүн булааны биһиги бу уже тиэммитинэн ылыахпытын сөп. Бу уже тиэммитигэр маннык иһинньигэс киистэ баар буолуо скошенная диэн. Эбэтэр оттон харандааһынан да отуохпутун сөп. Холобура мин инник ылан бараммын, бу хараҕым кытыытыттан саҕалааммын иһигэр киирэбин. Бу ылан биһи харахпытын чуолкай оҥорон биэрэр дии. Онтон билигин декоративкаҕа обычно хайыллар Бу харах туга хайлайтер курдук ууран биэрэллэр, онно аны бу же маннык ватнай палочканы ылыаххытын сөп уонна холобура бу күөх өҥ баар дии бу сырдык кини арый сырдык өҥү биэрэр маны ылан бараҥҥыт бу хараххыт ортото баар дии манан маннык кыратык ууран биэрэҕит. Өтөҥҥө кини уоланы хараххытар эмиэ атын көстүүнү биэрэр. Сөп, кыратык кылаатан биэрэххэ. Онтон тушка киирбит. Тушь оттон билигин бэйэҕит билэргит курдук тушь арааһа баар. Удлиняющий тушь, объем биэрэр тушь. Холор билигин данное время мин удлиняющий эмиэ Жордани World тушь туһаныам. А так билигин саҥа серия тушь баар буолбута. Бу маннык щеточката наһаа үчүгэй интэриэһинэй баар билигин онон хоттор эбиппин сөп. Бу маннык гыннаха бу маннык щеточката токулуйар. Бу саҥа баар буолбута хотторго удобнай баҕайы. Гынан баран мин ити Жордани Gold тутта үөрэммит буоламмын миэхэ кини быдан ордук. А так водостойкайдар диэн бааллар, холобура тушь түһүөн баҕарбат буоллаххына водостойкие туши диэн бааллар. А так бу Oriflame туштарын элбэх киһи сөбүлээн туһанар. Щеточкаларын сөбүлүүллэр уонна кыламаннарын уһатар диэннэр сөбүлүүллэр. Мин хотя кыламана суох киһи диэҥҥэ киирсэбин эрээри, бу ынырыктык кыламаны уһатар. Манна уһун кыламаннаах улаханы просто сразу моментально накладной ресницалаах буолаҕын булаайы. Мин билигин маны туттан бараммын, бу оҕолор бэйэм сөбүлээн туттар туоһум бу. Щеточката маннык. Туштанныбыт, аны билигин былаана туохпутар киирэбит. Корректор туһаныаххытын сөп, холобура корректор диэн бу маннык ханна эрэ холобура туохтаах диэххэ пигменнаах эбэтэр ханан эрэн сирэйгэ дьүһүнэ ханан эрэ арыый хараҥа баар ханан эрэ машинкалаах да буоллаххытына ону бүөлүүргүтүгэр маннык корректордар диэн бааллар араас көрүҥэ баар корректор жидкай корректор баар кремовай корректор баар холобура холобур бу маннык корректордар эмиэ бааллар Холобур миэнэ мин бэйэм маннык туттан да ону холобур ханан хоттоллоруй корректоры. Корректоры хоттоллор бу обычно манан тоҕо кини бу өттүнэн обычно краскаланнаха декоративкаланнаххына харайы хайыырый эн сырдык хараҥаҥ уонна маны хоттуохха сөп онон соттуохха сөп уонна онон холобура мин хатtabын Илиитигэр былаана Ону тарбахпыт төбөтүнэн Бу уола корректор кини сырдатан биэрэр буолаа дии Хараҥа чааһы сырдатан биэрэр Эбэтэр спонжигынан маннык Онтон киирэбит биһиги уоспутугар. Уоспутугар это подводкаттан аҕалабыт. Подводка аҕалыах иннинэ арба туох диэн баар праймер для губ диэн баар. Көрүн маннык. Бу кини туохха нааданы эмиэ бу уоскун холобура кимиэнэ куурар хата уостаах буоллаҕына бу уонна уоскутун помадаҕыт өр стойка сылдьыан баҕарар буоллаххытына бу маннык праймер наһаа үчүгэй. Эбэтэр кини улаана арыы курдук, помада курдук эмиэ, эбэтэр бальзам для губ таһыныахпытын сөп. Кини маннык уоһун аашырдык били туоххун тириитин бэлэмнээн кэбиһэр. Онтон дьэ подводкаҕа киирэбит. Подводкаттан билигин арааһынайа баар. В частности мин эмиэ Ждани Голд маннык подводкатын туһунан. Уонна билигин мин холобур сөбүлээн туттабын помада кушон диэни. Сөп. Бу эмиэ билигин туох диэххэ сөбүй? Билиҥҥи бириэмэҕэ эмиэ аныгы моднай диэбит курдук да. Кини былаана үчүгэй диэн тугуй кремообразный. Бу маннык ыктаххытына маннык тахан кэлэр бу. Бу частности мин бу туттар билигин дьүһүнүм нюдовай диэн. Ол аата кини Сырдык өҥнөөх ханна көрүҥэр как будто блеск лягушка курдук уонна уоскун толорон кэбиһэр. Ол иһин былаана уоһун араас объем биэрэр хадара көрдөххө объем биэрэр оннуттан Кини улаана кремовай инньээнэн кини ханна да таһырдьа таххан барбат, кини ханна да смазывайса гыммат. Ол эрэн киһиэхэ наһаа үчүгэй маннык приятное ощущение биэрэр уонна оттон уоһун эмиэ көстүүтэ оннук уже буолар. Бу миэнэ бу частности нюдовый өҥ диэн. Сөп. Онтон киирэбит биһи контуриҥҥа. Бу холобур мастер-класс иһин ыыттахпына бу контуринг диэн маннык барыта наһаа үчүгэй биир палетка иһигэр сылдьарын наһаа үчүгэй. Палетка для контуринга диэн сөп. Контуринг диэн тугуй бу иһирэйбит овал лица билигин төһө баҕар кыччатыахпытын сөп, хонотуохпутун сөп. Аны румяна уонна хайлайтер барыта бииргэ киирэр бу. Бу румяна, бу хайлайтер, бу контуринг диэн. Контуринг диэн овал лица билигин эйиэхэ көрдөрүөм хайдах оҥорорбун. Уонна бу хайлайтер была свежее сияние биэрэр киһиэхэ наһаа үчүгэй макияжка сырдык бу эйиэхэ күн уота тыган турарын курдук тугу биэрэр сөп. Уонна то румянаны бэйэҕэ билэҕит свежесть биэрэр буолаа дии. Билигин бастаан румянаттан аһылыахпыт. Маны Улаана наһаа яркай өҥ кынымахтын баардаха маннык илиитэ сотоҕут. Уонна үөрэҕит, үөрэн баран бу туохха таххардыы яблочко диэн ааттыыбыт. Бу яблочкаттан яблочкаҕа бу курдук кэлэбит запятой запятой оҥоробут. Дьэ, бу бүттэ. Бүттэ. Наһаа яркай буолбатах да эһиэхэ баҕар инньэ кытаран көстүө кытаран көстүөн сөп, а так манна миэхэ яркай буолан көстүбэт. Аны буланна контуриҥҥа киирэбит, маннык скошенный кисть баар буолар эбэтэр оттон ырааһынай эмиэ били туох диэххэ сөбүй ити маннык эмиэ контуриҥҥа оһоттор киистэлэр баар буоллар, ону бу курдук көрүҥ маннык туора-маары курдук уурабыт, кинини биһи маннык хоппоппут Уонна дьэ бастаан холобур мин муннубун иһиннэтиэхпин баҕарабын сөп, чуолкай гыныахпын баҕарабын, ону ыла маннык оттон көрдүгүт уже күлүк түстэ. Уже маннык көрдөрөр. Онтон бу иһирэйбитигэр бу маннык гына Иннэ бу бу ити Ону тохтоон биэрэбит. Дьэ, уонна овал лица отобут. Оччоҕуна биһиги туохпут макияжпыт айыс полностью законченный буолар. Холобура, уһун сүүстээх дьон манна сүүскүтүн маннык гынаҥҥыт кыччатан биэриэххитин сөп төһө баҕар бу кини боростуойдук эттэхэ күлүк түһэрэр һэ ол иһин былаана били күлүктээн эйиэхэ Түгэйкин чуолкайдык оҥорон биэрэр. Сөп. Аны хайлайтерга киирэбит. Мин онно маннык киистэ туһанааччыбын. Хайлайтеры булаана бу оскуолу бар. Бу оскуолу диэн дии. Уҥуох уҥуохтаах эбит баарбыт да. Бу иһиринэн маннык хотон биэрэбит. Ортотунан аркаайдык түһэрэбит. Уоспут үрдүнэн түһэрэн биэрэбит. Бүттэ. Онтон хаамыы бүтэһигэр пудрабыт кэлэр. Пудрата любойу туһаныаххытына бу фиксация оҥоробут. Мин холобур рассыпчатай пудра ыллым. Онно маннык улахан киистэ баар буолар. Кыратык тэбиибит. Уонна Тохтоо билим бүттэҕинэ Оччоҕуна бу жирный блеск иһин бартыллан биһэбит. Уонна бу матовый оҥоробут. Так, онтон хаамыы бүтэһик фиксация макияжа диэн буолар. Ол аата бу бүгүҥҥү туһаммыт макияжпыт өр сылдьарын туһугар маннык спрей фиксатор диэн баар буолар. Бу кини стойка аҕыс чаас илдьэ сылдьар. Значит биһи макияжпыт бу спрейи туһаннахпытына стойка кини суураллан сотон хаалбакка наһаа үчүгдүк стойка сылдьар буолар. Ону баара суоҕа маннык отучча сантиметр Тэйиччи гынан баран кириэс-накириэс ыстаран биэрэбит. Ону кини бастаан сиктээх курдук буолар, онтон кууран хаалар. Сөп. Аа баара суоҕа ити эмиэ маннык түргэнник оттон хата этэргэ дылы үөрэннигит эрэ маннык моментально макияжкыт бэлэм буолар. Холор бу миэнэ дневной макияж, а хотя хараҕым былаана яркай буолла диэххэ сөп. Онно макияжка маннык хараҕын яркай буоллаҕына уоһун желательно яркай буолуохтаах, легкай, нюдовай, естественный буолуохтаах. Онтон хараҕын легкай гына оҥоһуллубут буоллаҕына төһөнөн оччонон уоһун яркай буолуон сөп. Онтон иккиэн яркай буоллахтарына уже декоративкаҕа сөп түбэспэт, гармонията суох буолар сөп. Холобур, билин чаас миэнэ хараҕым яркай соҕус буолла, ол иһин уоһум, холобур, мин хараҕым тугар яркаһыгар бу кини не выделяется сөп. Аһаа, хараҕым быдан яркай буолан көстөр дии. Ол иһин макияжка эмиэ ону тутуһуохтааххыт. Дьэ оттон маннык уроктары ютубпар уһулааччыбын, онно билигин бу инстаграм суох буолан Бүгүн бу телеграм-каналлаахпын, онно билигин мантыкабын таһаарыам, а так бу ютуб ссылкабын эһиэхэ статуспар таһаарыам, онно көрөөрүн уонна тускутугар туһанан. Баһаалыста, ютубум анныгар отзывта суруйун, тугу туһаммыккытын, тугу эмит ыйытардаах буоллаххытына ватсаппар суруйун, личкабар. Мин эһиэхэ сүбэлиэм, сыанатын этиэхпин сөп, сүбэлиэхпин сөп уонна эһиги бэйэҕит хармааҥҥытыгар арааһынай сөп түбэһэр средстволарын булан сүбэ-ама буолуохпун сөп. Көрсүөххэ дылы.